Мэтью Хассарданнан күнді көрәетчілер бейт, бігігі бүгін сақасатавыда соғы берейге Дора Николаева мастерскайгар үлжетті календровыд. Бу Хассарданы берейвідігер бігігі Дора айыр үлетейін жарыгын тұғынан әйеға кәпсейх бейт, көрдірюх бейт, оныттан бігігі жаруй бұтын кітары білсейх бейт. Мэтью Хассарданнан Дора. Мэтью Хассарданнан. Ахадзе көрәетчілер бітігер бейін тұскынан кәпсейн сағылыққа қанна өрен біккіні, қантан түріттәкіні, оныттан бұл дизайнер моделер бұғытынан ән қанттан сағылауы күні. Мен түрдім үйе білуін ама. Сколын өбдер бітім. Кравдяқ біттен ұрғид өретім. Ұрғид өретім, оны оның моделер ең болуым де ханауы дәдім. Просто білгі өнер әжейді әпін бір ғылаған еліктен. Ол кені өйдерінен бігі қырағы жамыт, мұның обычнан бе учебіне тәттірге ұрғид өрепіт. Оның мұның плачылары, таңыстар ұрғид өрепіт. Оның моделер болар өрепіт. Ен мешталақ өрепіт. Оны мен қолаврайды өпін, ол тәттір білің яңы жері балдырды, хоқтырды, но қаханары көрсіп бүтелі неккен ханып бүтелі мечтаң толып бүтті еден. Ол отай қырғайчан болу болға, жын өйтті өйтті қолғыра мен. Атақ нар ұрғиды өретім, оны мұны конкурстарға күттір әтем, чершейін олимпиадар күттір әтем. Бейбін, хен өркөрді әбітім қолғыра. Школы кәнеттен сразу Өрі қаке бәдіған архитектурнығы жеңе бағар бұдым. Москваға барын, экзаменнер бір қойтан қал бұдым. Түбеш мантан көйтен барарым, көмімен бұл көйімін, оның сұғы білет ұламын, оның қойтан жеңімін поступайда бәдіғам. Антон, через год бұл ЕГУ-ға. ЕГУ-ға кейт бұдым, инженерна строительный. Технический факультет. Инженерно-строительный факультет. Он на кельбетим. Ссылку дегюрен барам брах бутым, потому что он хин уйдет вам, где строительство мені бот ахтен холовара, да? Прорабам бол батай пиндем, прораб бол батай пиндем. Он тон тоққа Юрим бидим. Нам пиеду шлиштер кейт бидим. Он на мету койду жевтим холору. Мен учитал болар, ами учитал болуқым бар ба дедим қаханданы. Оны нам пиеду шлиштер кейрен хал бидим. Кейрен хал бидим. Но ол бір сыл үйерен әрбін, онна меха маннық тоқте кынат бір бит ұшталым Зинаида Дмитриевна Панухова. Кейне онна ровны өлігі жеркемеді. Хамай жасардана театрын, мода театрын, сайынларын қайы үрігіндің жеркемеді. Оны бен мейіне мен ұғын қыз келеден ол моделькені үңгір бұта, оны мен хөбілес бітім. Оны ол бәйбетті кетер таңыстыр бұтын, кені бұған берді аны бәйбетті керек бітті. Оның қайжамын қайда қара мен рағы мені бұғылақ тихана бұдым, оны қайын болағына Тоқ бүйізіне комиссия кәрбеді Владивостоктан. Мен первый курсы ұдачына білер бүтім, барда төкке беске. Пленерді ғырттық бүтіне, манна кейрен кеме қадап бәккебін, манна көрек келі мен экзамен тұрардым. Оны оның күнжамын кейрі қал бүтім. Арай күйін кәрбеттері күстіра қо. Бары сұхай бүттері дәні Владивосток ол пленерді ғырттың қол бұра, оны кейрін қалды мен деп сәті амын жекелі. Владивостокқа, технологический институт әті ол біремеға. Оны кейіп бітім, сақаларттан бәйім курс бар хоғатаға тем, барда бір күттір әті, оны бігі факультет пациентарылы бігіті. Именно как модельеров, именно как дизайнеров одежды, оны ғаңы тоқ факультетарылы бігіті, бігім бігі самый первый қатты. Выпускники были. Барда мұнық Приморьеттан Дальний Восток тұнық күркіттір әті. Барда күркіттір әті біт. Аға чөй әті студенческі ғылар біт. Жәнаттын жәуерінді ғанде бұл тегеркі? Оның жәуерінді тегеркі ғылы бұра. Мен тұқтаны ұнық. Мен күттірден үйерімі күркіттір, біркем үйерімі күркіттір кейінлер әрді апартнуы үйерағар үйерімдер. Техникумы тәрбітейін күркіттір балар әді ғылы бұра. Мен істінер әтем, просто білі күнне атаңыз асқолаға жаңын бұл бүгін қаннара бечерге барар отыран там жұппа текті ұқсыр әтем, доғарып бұл ұқсыр әтем, оның білі бәйік білдіргенін.
а тут были профессиональные, и на технологии ден бар, конструирование ден бар, он бар, ну, хлорой уэртен, моделирование ден бар, меха больше моделирование, туга дисциплинка, хэбюрэти меха, он бе, манник материалы уланган коллекцион, он бе хлора, даже манник методом наколки холовара беги коллекцию ронгоран тиктен. Чага, а бутурар тук манекенга, да? Вот, без уверен митим, мин бидарабер уже университет полбутай, тох Дальневосток, Владивостокский государственный университет экономики и сервиса, день дипломных бакалавра, дизайн одежды день. Вот, кельбитим манна, коротко, без уверен митим, нашидик, Владивосток, хамы хевьюр коротом, блин даны, барабан, хлора, бардах, пна, баранкевим подругалар пар, однокурсницалар пар. Себя скин тута хайдзя? Тута бы дагам, где ватса бур палахпу тигин. Кимера Москва олорар, кимера там Хабаровская, кимера Владивостока холовара. Барот успа, ким даны дизайнерам уйлявет, кстати. Мин соха тохпун, он бир юледен кыз парол бейттан калбыта, бейлін темтірбіта академ улан барбыта. Ол кісі өйір болықта, онны менері олыбыры. Қас кейттен, 15 кейттен болақ. Дәді бұға сәрді бұ ұныры құлған кепкен сұпсырдық мастерскайгар, ателиегар кәлін тұра өттетін. Өйір әққан бітерен барыңын, дә қайда қағыла атығыны, олық дизайнер моделер күрдік қағыла атын дұ, тұғы рахаттары көрістігіні? Дизайнер моделер күрдік қағыла атын, бастан бітерен келәді сразу ля устроюсь. Устройском этом кимеха колледж культуры и искусства ки бутим Аграфена Дмитриевна оно сахта это лохан манну курдук лохан сахта это оно бле синческой тангстер суженерга такой дан он этик сельдим курк торговерегер мест докторга швеялар кимехаретим он не кик хол курдук уеля бутим он тон хайдара бле творчеством хайен бем творчество лохни мардым была олхаджам бона жа артистерге тербилсеңдер биттере. Жа. Холовара меген атпына атап бұджанлар холовара артистер болақтыра жейінгілерге нар мақтана бүн, нар мақтана ханы бүн. Амбастан холовара басты келенді біттің че Валя Максима, там Туймада кіргіттара, че кіргіттара таңдар таптым барларын, че Бугулова Саркланыны, Бенгіна Настяны, Руйданыны, Руйданы білген бәйті моделер болады. Вот и круто там нравится, Антон, колешко или хотя мы была на кимнин дордос потом, а хлопков Женя Лин дордос потом, он был режиссер будущий это было, но были Эдерим был Эдер был он манкинер, хлором я хотел достал это студентер это, он и вирке хайер тебе курить делать вид, он у меня делать вид, а вот такая хада дордос упут, Антон была на мин и кита хенче хлгал баран хал потом тохтан, а Тоғаншы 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 тоғаншылға наға ұрақты. Тоғау бұдым. Мәнің білі профессионалы именно моделердерге конкурс бұл бұта. Именно профессионалыдерге там кемінің балырды. Барда аттақ, түргітір балырды, Аня Маттерн бар бұғылағады, Лора Игнатьева барыды, тоғын өсірбек. Нұрова енденер балыр бұғылағады. Онына Гран-при бұтым мен, гран-при бұтым, но ол конкурс дальше бір бұтаға. Кем мен Ноева Полина Тереньенің тұқта қалбыты, тұқта бұтым бұтым, скорее финансовай түтті бұл болды. Үші ба конкурс бұл бұты амбыстығы, тұстақтық, ұстақтық, онына қай бұтым, онтан екі түхен шығылға Сахарғаға первый екітті бұндем бұл бұты. Сахарға жа. Сахарға қағанда күтті Оно, блин, это хоть сюрприз, короче, бля, то что это, мне были прозрачные, им там стер коллекцию мы потом на организат там платили, воздушные обстановки, то это бисерные, мы ног огурдан, каян, короче, мы где, как бы там ты не так тарды, денер осуждает, да, тра, сахарка, он или, эй, сахарка, он ног то, он где-то побегает, он просто как холону нет, а уж именно сахарка, сахарка, он там то втаптом, он там как раз Нар Москваға барықпын бағарардым, ға? Мен үші Москваға өрінеқпін бағарардым. Боғыз көні білер әттіған, ұнтықым хатылымадық болы ажи. Жиеме ме олықаны, жиеме ме онына өрінбейті, әліні кенеқа барықтырдым. Онтан болы ана
Москва курска бекиден ханаки битавил до хаямбарамын. Анер бакыр дебитм ол бижер болланы тахаджам да мен бир клиенттер дахпын, коллаборал жартыстарым баалар, тутарым бааларда онна люкс ателияга алып битим. Именно багарым багарар именно бен үлебинен как художник модельер. Ол бирема ровно то харлып да калибри магазинарлып да ткани. Ага, оно тох пар же библи корбе тох материалар аттер там. Оно бле парта брендовай, качество та үстүрдүк була. Ага, үтүк, там Dior, таха Dior, Chanel, таха Chanel холобра. Оно мен карагам ирен хабыта. Ой, мен бу шөй материалдар мен бихагалар бу бүтүн хайыр бүтүн. Оны клиенттер мен оны катылганнар холобра мен хатиктерлер де. Оны ол люкс келбей жөндөр холобра. Кинерге талан беребин. Ага, оны кинер барандар люкс катиктерлер де болади. Еще бая ведь тяна бытом именно модельер культу говорит тяна бытом, но блю курс пом была мы сама желанина, ровно то я ведь понимаю не Москва лагал бытом. Юрине. Юрине. Бирхал гадем бар бытом, алтахал гахал бытом. Уа, ага. Москва холвара блигин да тардар. Москва на его любим. Москва мор дах понимин. Она бар когда харман. Он нугар. Динамика та. Ага, он нугар бар курдук пон арлла вон дианы. Ага. Мы были где-то хаджавин, холоброво последний раз Москва эти недели моду баранкелим, ханавар хин тох успехтах уст баранкелим. И тебе были где-то сюжет какой ухпите, те коллекции ларгы, ниген кыргыттар, хамптар. Вот, он на сюда ангратуралар ол Москва гани там холобра. Бастан мин икки хлагата врачбитым была, Москвага онна было Эдер модельердер дженете. Ана мен чөп олум барым, мен бүттүрө бейлер тахып турам, я чөп барым деген бар бүтүм. Ага. Улахандык белемим хогата, тоны бар бүтүм, но эми эптере сразу көр бүттүрө эм профессионал деп кинде бир сразу көстүр. Среди белемандык молоды, эм неопытных ден молоды хтендер. Ага. Выделяйся кындаган. Ага, ондон да болду ана Москвага шоурумга келенген бияга атылан дендер. Оно хаяптырыны бүттүрөген. Ага, но Хадара нахайюр бүтім, оказывается, мен коллекциялар бүн жонур хөвілілер әбіт, жонур интерьер келілер әбіттен. Бағара бүн, онлық ұтық бүн холобырада, онлық шоурум әрелбе холобыра, ол шоурумдар тақалар меға бейе қая кейдіргін бүн тұлаттыр қынсептенлер. Конечно, проценты да, но біле, бейінар тұққа заказ қоқтан қала бүтін. Заказшықтар бүн қайдары мүнді. Қаяқпын бағар бақпын өлейін нәрмінің сақасқы зақасын әр бар қолығыра. Зағастырғар керек қадет, жоғына бұл бәйін дизайнер, моделер боларын бұғытынан қаз түкеге бағар бұт обырағын, әйеқа кәлін эскиздатан, материалларын таланда. Қайдақ бұғыл ақтық барар әйті қолығыра? Амбастан қолығыра кеге меха зон нұр барда соцсети инкорендер холовара келелер бейлер, онна урут керек истелегер нахал бахи келер ите. Телевизор келендер. Сурьеллер ите сразу, онна келелер ите. А так бейм постоянный клиенттер тахпын. Оно бастан көштүү бит холовара звоннулар, эбетер сурьеллар. Чоғана мин встреча назначай дейдім. Мин сразу эскиз руйдан бербеппен. Или көрсөгөд амбастан? Көрсөбін, онна болана сразу ткани магазин көрсөбін. Потому что была она мин манник тактильный денежки, мин тутан хаван кини бастан коровин, он тон уже хоть тухары манник материалы талабын. Ага, он были бием убер руйдан коровин. Холвора кие пространственные мышления та сайдывут была она, эн сразу материал туттун кордун кини кордун сразу манник тюрчу коровин. Тахсан кенер да. Тахсан кенер. Ол кинте материалы талабут кие тулахар. Антам боллана хайбут. Мин бейем боллана уже материалы бин алабым анна көрөбүн, анна уже эскиздер уруйдубун. Эскиздер там түйөт эскиз, үч эскиз, икки эскиз болгон хеп. Ага, анна ыталыгын ватсабынан. Аны кийинлеп талалар. Антан же талбыттарын кенттен үлө аланыр. Чөп премьерка, де? Ага, бастагы премьерка
в основном лоханагарын бир пример калахан робот холовра, а так вот той сложной дары ике пример калыкт. Ага. Вот он үле бүйгер болды. Үле бүйгер, ага. Кем бит параллельно барды үле бир заказ, бир ирі заказ тегілдебет, хастыды заказ параллельно тегілделлер холовра. Дөтті бұл мастерской гар, қасқыды үле дир? Мастерской бар бүйге төппіт. Ага, төппіт. Икки кыз асырдаттан холовара кеңгі жері балылар бир боллағана ныккеле после беді біле. Дополнительный заказ. Үлеттерге нарна дейлі. Ага. Холовара кемемете өлен, саңаны адыны білен, деген бағарар кей холовара саң қалы таңастан хылай бұд жандар меха келен өлде қатынсіп. Ага. Біреген Токио қыраңыдығыр Дора нөмірі тақсыға маны бәғат әриенгіт, сұриенгіт білсәрен. Дора мастерскайығыр ұттын өлеттері көрдір, оны бағалақтары ұңырар әп. Оны тәне әдебен білеген беге ағас эфиргөлілі тұрабыт. Бұ тақсандырыр WhatsApp нөмірі бетеге әреге бәғат интерегерге ұйтылан, беге беребетегер күтті. Ага, жол курдук хакайчиктары кепсетти бит, оно бу турар стойкага, турар таңастары көрдүрүп кади. Бу манна калиетсаттан ага яхы стойка бар, онна заказтар баалар холобура. Ага. Те тохтары тиген оңоротта. Оңоро бу сахалы камзол тектип бит, билген барта ыга кайдана же. Ага, ли бу аны сахалы камзол. Мен болна холобура отой мандык жерекен, уюл ахтар деген хөбләп, эркеге аритох. Болохта скоромный, выдержанный, элегантный. Болохта тяжелый, элегантный. Была на мне тохонга бабун, хельбак охори, нога бабун. Меха была на бу кант, он на бу бляшки холвара киргетер. Эбедер манна барбун се компьютерный тесьма холвар бушевка. Ага, он на бу на сдержанный, ми манна отой хорды унарин холвара хаяпун лумапун эркияха. Ага, именно он карангалары хайбун. Сахалы платьялар. Ага, бири. Ага, булан көндерәбез та. Сахалы платьялар менәле методтар холыгыра менәле. Бу модельләр киеләсен барсына соң ура хатыйды. Холыгыра менәле саманны платьялар. Бу маннык бем тугым. Бем кроем мин бем хаябыт кроем. Сахалар Хомойога хинду юрия хинду бары карахусун мохтарса. Холоронду биле кихини ары ухатан көрдөрөрү. Аха. Чөчө кихини да жактар кихини ары ухатан көрдөрөрү. Маннык инитин мин маннык токунабын. Ухатып кына. Манны элинке бер келишти кеттеген өсө зрительне бу мантыката дальше продолжение кылып баран халар үчүн зрительне ухан өстү. Бай барыта бу уже его хотим бить халанер. Ну как видите, мы же конечно только барбет, он это нарахта. Он не мне велика кетка, на ней не делим макпун, были манан узделение было хам, манан кетка баттата, манан бортоком баттата, он там бай барин баттата, он были зрительные, какие манны кача халер. Ага, ол линиялар танхылтан, да? Ага, ол линиялар танхылтан. Оны мен зрительны уғата атыбын, уғата. Эти бұл манны линиялар вертикальны, нәрі тебін кейіне уғатар, иннеттер. Вот өлген иннет тұқтақтын, фишкалақтын бәйем. Ото бұра болан дек, қада? Бәйем, аха, бәйем айбыт. Тухана. Бәйем айбыт. Ага, ты бәйем көрігінен болу ажы? Бәйем көрігінен, маны сұхатылыр башқалар балыр. Атыген не бар болуқтары холовыра бөне. Жоннар бұрыс интерьер келді. Ага, бұл. Холовыра бұл штабельтан, лонтан үшетеге Мен сахалылар таллар. Бу эрки икене, да? Эрки икене. Аны кушагынын илан банан бер холовура. Аха, бу кайдак материал бар сарыйды бу? Бу биги болна башланган, бу бана штапель. Аха, тынар. Холовура эрки ике холовура тынарын хөбүлүрчи, эки стажерын хөбүлөйт. Аха. Бу штапель ише бит тынар, ары чарас. Аха, атак льняной лён материаллар мөдөттө. Аха. Жондор мактаналар. Кийинер больше рубашка мактаналар. Чем тохка камзолка, да? Потому что торжественные гора камзолка теллер. А так мне было холодно, вроде дыгнонюла работу, он скачки был, он бардам, он рубашка начал. Он их пылает, он куяс идти где? Он так на то был калын материал, там он голубит хелечек тербала, да? Да, был мне хелечек, был жакет тикилля хеджер, был холодно, он был коллекция там халбутсон, но был кюжин на тылан один, а не вин. Мин он не дугун хеблювин. Тангахы холодно, фактураны
атын-атын фактураны қолбат тұрбын хөбі... Жөрелерген, да? Аха, жөрелерген, да. Майкандыр тоқтары. Аха, сычытайымы, не сычытайымы, деген, да? Аха. Онна бұл маны... Маны ұлан көндірі өтті? Аха. Қас коллекциялақ қыны дұғыры түгі тоқтарға күттағын, пакастарға дек, да? Пакастарға. Ол мен бәйін пакастарың ұрачу. Бәйін. Аха. Основном ол бұры мастерской арынар бар, вернее, біле логотипын ұлынар бар. Презентует дурбар коллекцию, он говорит, будто мухамы бастакы. Хлопар хамы бастакы, дюйма, так именно ательер нам барансет. Он там была она... Тоже не пара, это сезонная такая тура. Хлопар бир сезонга, бир коллекция. Эбитар там бир сылга, ике коллекция имена. Ага, сэр. Мен такар сгарлан көрюх бөйт, те коллекцияларын баратуралар. Хлопар маннык сон. Маннык бир сон барын уже сразу бұттара. Онны чеке один... Мен клиенттерім қолабыра көрілдір. Туғы теге әдер бұнымна келендер ұжы. Мен маңылығым машинканыттан ұжы туғылаларын ұжы әрембелі. Аха. Сәп көрәтшілер біт күпті ғылыр. Хәп, Дора. Эте қамызолу, иннеттен ұнда кәндеттен бағалыста көрдірдір әде біттір. Хәп, аха, әндері әрге әуіттер. Адам леген қолбонан қолырор көрәтшілер біт. Бұл болана туғатай, маңы туғ бортнай. Аха. Бұл барда мағығыңа тыланар, тұқтаны кеге туға он көрден көрден ұлбаққын. Маннық, оннал маннық. Просто кантигінен кердетілді бит. Бұл маннық шлицылақ, наға ұғына ұғық. Құлабыра клиен бәді кеніп бағаран. Ачаң ұттан еғе қамызол тіктеректерін, қайдақ бағар таңыз тіктеректерін бағардақтырына, бұтақсан тұрар WhatsApp нөмергер құрындақтырына, түгері көте хақағы ұлар болмаған де? Бұ, оқ, білген Албус үйгәдері ұжы зақас ұлбаппын. А, тұн, аға, тұн, инеке YouTube-ка интағыстақ бұтына көріқтіра ұлады, көрәтшілер бет. Сөбір үлджіт тұқ кер бет, әғірді. Дорғы әғірділей бейін сақа сатабыды соғы береге тақсы бұққынан, ханан әрі қырытық көміліс бет болақ бұны өйірәбін кен тұттыбын. Үлелей ая тұта сұрыт Зинаида Дмитриевна Панохова ғырой бұд. Сардана мода театр салай әтшіті де. Ой, бақы ба, Зинаида Дмитриевна, ән тұққынан, ән кінаттабы күні мен маңық моделер, аттақ кей болын тұрып бұттын Әйе қадыровені. Тарғын бұлдық. Аға чөйде кей қайдар мұндық долгуен алар көрдіғы. Әді әден ағыр бұп бітте, тұн қынатта ауыт ұчуталы, ұғы әтчім кені болар дейінген Зинаида Дмитриевнаға мақтал болдын. Сәп, онына тұн қалбыт тұқтыректе ұлған бұл пальто тұрарда? Бұл бұл тұқ әтей. А, бұ да. Бұ сақалы сон тегелемен әлемі сақалы. Томаны бітәлік таңыстыр әлбәқтәр күн ақсыны томында. Жақтар қона қолабыр бұмен премьер қабілімден тұрар. Сәп, отын жа, бұл кәңеттенген де мастерскайығын ауыз кәңетті беккен, оны қаған арай бұққыны. Ото бұл бәйім үлі тұспа барар әбіппен ден хана қаған кет 11 квадраттах тұққарылығыда 202 микрорайонға. Онына маңық кластер күрдіг әді, именно творческай, там фотографтар балар әді, құлбыра кем парикмахерскай бар әді, онына ситочный салон барды, онына компьютершік отыр балар әді, аниматор. Ол біремеға, ол аниматор. Екі түгінші 11 сылға. Кергенім түйінірі естінер біттен ұжы ғылай бұққа. Тұл қарипап, бұдды ательерім құндуа дейбіті. Мен боланы біле, мейтін орды кемдәні ұруғу аден тұққыды, ұрыт біле кейі-кейі-кейі-кейі қады берейді алады. Онтан сәбіремен бір келері бітті әне үйіне. Онтан білінгі істендіңдерім құлы бұрын мен бұл тұтақ үлі әттірім жанына оны Люция құлы бұрады. Кейінлер мен тұққыды бұн бартын Мен бұғанна бәйім баранда кәлеқ пен шөп қаннары қолы бұры кенерге қаларым барамын, кенер бәйірге шөп бәді. Сол бұдынай бұллан де? Сол бұдынай бұн, аха, ол дөкетім үйін үр айыннатым дейінді бұны. Ол 2-11-ге ол ательонлар ебітім, онына бейірік күлі әтті адым. Онтан шулаттыр олатын, Аржанеке Цакель бітім, Аржанеке Цы 45 Димаш Мария Давыдова аңады дәр. Онына кәлем мен әме әдделіні сұқта әдем, әдделіні шоурумна әдем. Онтан өсі ұлап бітім,
пандемия была хавд. Буттан ханатар буллақа көрәйтшілер бітігер Дора Николаева Мастырская квартал труда бар 501 офиска. Хәп, онда бұ халбыт менютаға мен ағын етінерем. Хәп, көрәйтшілер бит құрып бұттырын. Олыс тұғылақ берейлер нәрі дегпен бағарауын қаладай ұрбағыға тұғы байбары тегелері болды дейін саналырын үлісті біттір. Хәп, Дора қасыллақа ұнпоу өреміккеней қанық әделейнеға дейін бұттар. Бағалысты сақылы платины күрдірінер әдейбіттер, күнді көрәйтшілер бет бейрейбіт түміктенінерер, онын те бұпроска әппетті қатек ұнпуу қанны өреміккен әдейбіттер? ұнпууға кетігінші тоғығын бір ғылға өремдім. Кетігінші тоғығын? Бе, тоғығын. Тоғығын бір ғылға кетігінші тоғығын бір ғылға. Тоғығын бір ғылға өремдім. Сырдап бүккар мақтана бұнатын әлбәқ көрәйтші көрін әйеген сәңәрі бета болу, тобы коллекцияларғын көрдірді бөт. Енеке өләғар өсі үрдіктен үрдік сетейлері бағарабын. Мақтан. Күнді көрәйтшілер бет, аныңыз эфирға көрсек қадері.